วันนี้ จะได้พูดกันถึงข้อปฏิบัติที่เรียกว่าอานาปานสติภาวนา Today we'll speak about the practice of Anapanasati Bhavana, or mindfulness with breathing development. แต่ยังอยากจะซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการเดินมาจากเซ็นเตอร์มาถึงที่นี่โดยไม่ต้องมีตัวผู้เดินมาโดยไม่ต้องมีตัวผู้เดินไว้เสมอ However, first we would like to review the lesson of walking here from the meditation center in the way of walking without a walker, that the whole time of walking there is no walker. We'd like to review this a bit. ข้อนี้มีความสำคัญในฐานะเป็นหัวใจของพุทธศาสนาอย่างเราปฏิบัติอานาปานสติสำเร็จถึงที่สุด เราก็จะมีผลเป็นการกระทำโดยไม่มีผู้กระทำมีการสัมผัสโดยไม่ต้องมีผู้สัมผัสเป็นต้นมีการกระทำโดยไม่มีตัวผู้กระทำอย่าเห็นเป็นเรื่องประหลาดหรือว่าเรื่องวิสัยนั่นแหละเป็นหัวใจของพุทธศาสนาที่แท้จริง This matter has the importance equal to being the heart of Buddhism. You should understand that if we practice Anapanasati completely, then we will be able to act without an actor. Whatever the action, there will no longer be an actor. Or when we will be able to experience without requiring an experiencer. And the same way with everything else. If we practice Anapanasati completely, then it will lead to us realizing this heart of Buddhism. Please don't consider this something strange or supernatural or beyond one's abilities, because it's something totally natural. It's the heart of Buddhism. ในที่สุดมันจะนำไปสู่การมีชีวิตโดยไม่ต้องมีผู้มีชีวิตโดยไม่ต้องมีผู้ไม่ต้องมีตัวผู้มีชีวิตโดยไม่ต้องมีผู้มีชีวิตคือไม่มีเจ้าของชีวิตเรียกสั้นๆว่ามีชีวิตโดยไม่ต้องมีผู้มีขอให้ฟังไว้ก่อน And finally, there will be life without any one who lives. There'll be life fully, but there won't be the person who owns life or has life in any way. There'll just be life. คนเดินถนนทั่วไปเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีไม่ได้
แล้วก็จะถือว่าเป็นเรื่องบ้าบอเอาไปเสียเลยไม่น่าสนใจจะขอให้ท่านทำความสนใจไว้ก่อนแม้เดี๋ยวนี้จะยังไม่เข้าใจในวันหน้าท่านทั้งหลายจะเข้าใจให้มีชีวิตโดยไม่ต้องมีตัวผู้มี For the ordinary man in the street, this sounds like something impossible, to have life without the person who lives. Or they will think it's crazy, ridiculous, stupid. But let us affirm that even if you don't understand this right now, that one day you will be able to understand that we can have life without life having an owner. There's no need for the person who owns or possesses life. Having life without the owner เขาให้กำหนดไว้สั้นๆอย่างนี้ว่านี่เป็นเรื่องอนัตตา not self ในพระพุทธศาสนานี่หัวใจของพุทธศาสนาที่สรุปรวมอยู่ในคำว่าอนัตตา not self. So the words having life without an owner, these ought to be contemplated as the heart of Buddhism. These words express the meaning of anatta, or not self. Anatta can be stated simply having life without an owner. มีผู้เข้าใจผิดในข้อนี้ก็กล่าวหาพุทธศาสนาว่าเป็นเพสซิมิสติกข้อนี้ไม่จริงเลยเป็นการกล่าวร้ายที่มากเกินไปเราสามารถที่จะมีชีวิตโดยไม่ต้องมีผู้มีแล้วก็จะมีความเป็นอยู่ชนิดที่มีชีวิตที่เพอร์เฟกต์อย่างยิ่งขอให้ทำความเข้าใจไว้ก่อนว่าพุทธศาสนาไม่ใช่เพสซิมิสติกแต่ก็ไม่ใช่ออพติมิสติกเพราะว่ามันไม่ควรจะถือว่าเป็นเส้นหรือเป็นตัวตนมันเป็นการอยู่เนื้อเพสซิมิสติกและออพติมิสติกนี่ขอเข้าใจไว้อย่างนี้ Some people have misunderstood this teaching and then claimed that Buddhism is pessimistic. This is incorrect. There's nothing pessimistic about the teaching of non-self. That the possibility of having life without an owner, where we don't force on life some owner or something. On the other hand, Buddhism is not optimistic. There's nothing optimistic about the teaching of not-self. Because properly, Buddhism is neither pessimistic nor optimistic. It transcends, it's above both pessimism and optimism. ขอให้ท่านสังเกตการเดินมาโดยไม่ต้องมีตัวผู้เดินนี่เป็นจุดตั้งต้นที่สุดเป็นบทเรียนที่ว่าตั้งต้นที่สุดเหมือนกับชั้นในไพรมารีที่สุดถ้าท่านสามารถเดินมาโดยความรู้สึกว่าไม่มีตัวผู้เดินความรู้นี่จะค่อยๆเจริญไปตามลำดับในเรื่องอนัตตาจนจะมีชีวิตชนิดที่ว่าไม่ต้องมีเจ้าของ
Now this lesson of walking here without a walker, this is a very basic kind of lesson. It's like entering primary school. It's a way to start our practice. But if you can do this, then it will grow, it will develop step by step until the understanding of anatta, not self, occurs naturally and more profoundly. วันนี้ท่านอาจจะยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่ขอพยายามปฏิบัติเรื่องอานาปานสติภาวนาเมื่อมีผลถึงสุดท้ายแล้ววันหนึ่งท่านจะเข้าใจท่านจะต้องเรียนไล่จะต้องแอคทีฟเรียนต่อชีวิตชนิดที่ไม่มีตัวผู้มี Today you may not understand everything we're talking about. Please do not consider that to be a problem. Simply continue to practice Anapanasati, and then one day in the future, when your practice has reached the end, then you will understand fully out of your own experience what it means to have life without an owner. ที่นี้เราก็จะได้พิจารณาศึกษาติดต่อกันมาจากครั้งที่แล้วมาคือเรื่องว่าเราจะไม่มีภาวะไม่มีภาวะ existence ทุกความหมายก็จะตั้งต้นศึกษาต่อจากที่พูดข้างไว้เมื่อวันก่อน So now we will speak following upon and continuing the previous two talks. We'll examine how to be without existence in all the different meanings of this word bhava or existence. ก็ให้ระลึกถึงภาวะในตามความหมายนะแล้วเราจะสามารถกำจัดภาวะซึ่งเป็นของหนักอย่างยิ่งแก่ชีวิตเมื่อชีวิตต้องทรงไว้ซึ่งภาวะแล้วมันก็เท่ากับทรงไว้ซึ่งของหนักอย่างยิ่งหนักยิ่งกว่าภูเขาเราจะต้องพิจารณากันให้ดีเป็นพิเศษ For there to be existence or bhava means that there is a tremendous burden on life. The more that life maintains and protects this existence or these existences, the more that life maintains and protects this burden, this heavy weight that it carries. คำบาลีคำแรกที่จะต้องเอามาพูดกันก็คือคำว่าโอหิตะพาโรโอหิตะพาโรโอหิตะแปลว่าลงแล้วพาโรของหนักมีของหนักที่ลงแล้วท่านจะศึกษาได้โดยง่ายว่าท่านมีเครื่องหลังลักเทศบนหลังมันหนักเป็นเกือบ100 กิโลพอท่านลงไปมันเป็นอย่างไรก็ต้องรู้วิธีก่อนแต่ไอ้สิ่งที่เรียกว่าภาวะมันหนักกว่านั้นมากมันหนักเท่าภูเขาแล้วก็แบกไว้โดยไม่รู้สึกเป็นของหนักอย่างยิ่งของชีวิตภาวะ
เราจะต้องรู้จักลงของหนักนี่ลงเสียให้ได้โดยเทียบกับว่าโยนของหนักออกจากหลังอย่างนี้ก็เอามาศึกเป็นบทเรียนสำหรับศึกษาให้เข้าใจยิ่งขึ้นไปเลยโอหิตะพาโร โอหิตะพาโรโอหิตะพาโร The first Pali word we'd like to mention in this context is ohita paro. Paro means burden, means a heavy weight. Ohita means to shed, to drop or to shed. And so ohita paro is to shed one's burdens, to shed the burdens. Now, existence, we know what it's like to carry a heavy object, such as a sack of cement. But the burden of existence is far heavier. Bhava is like carrying a mountain around. So we should consider what it is to shed such burdens. นี่ก็มีคำว่าภวะนิโรโธดับเสียซึ่งภาวะในลักษณะที่ว่าให้มันดับเสียหรือละลายไปก็ได้ดิโซก็ได้ภาวะนี่ละลายไปหายไปก็ไม่มีอะไรเป็นของหนักลงของหนักนั่นก็หมายความว่าเราละลายของหนักให้ว่างไปเสียอย่างนี้เรียกว่าโยนทิ้งก็ได้เหมือนกันแต่เป็นภาษาธรรมะที่ลึกกว่าเรียกว่าภาวะนิโรโธทำของหนักให้หมดไปทำของหนักให้หมดไปไม่ต้องโยนไม่มีลักษณะการโยนแต่มันก็มีผลเหมือนกับว่าโยนหมดทิ้งหมด Another word is bhava nirodho. Bhava nirodho. Nirodho means cessation or quenching, where something goes out and never ignites again. This is similar to ohita baro, which is a shedding of the burdens or even a throwing away of the burdens. But bhava nirodho is even more, has a deeper meaning if one understands it. One doesn't even have to go and throw the stuff away. It's just the burdens dissolve, disappear, and then there's no burdens. The burdens have ceased without having to actually throw them away. เราไม่มีการโยนแต่มีการทำให้มันหมดไปละลายไปหมดยิ่งกว่านั้นอีกคือการตัดต้นเหตุตัดมูลเหตุตัดปัจจัยแห่งภพมูลเหตุแห่งภพคือกิเลสตัณหาอุปาทานเนี่ยเป็นมูลเหตุแห่งภพตัดขาดไปนี่จะเป็นวาลีจำยากสำหรับท่านทั้งหลายปริက္ขีณภวะสัญโยชโนไม่ต้องจำก็ได้มันยาวไปปริက္ขีณภวะสัญโยชโน มีเครื่องผูกพันในภพมันตัดขาดแล้วคือตัดเหตุตัดปัจจัยแห่งภพเกิดไม่ได้อีกต่อไปนั่นมันถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติธรรมะดับภพสิ้นเชิงมีความเป็นนิพพานปรากฏขึ้นมาเดี๋ยวนี้ตัดเหตุตัดปัจจัยที่ให้เกิดภพนั้นเสียโดยเด็ดขาด Now, in order for bhava to disappear, to end completely,
On the highest level, on a higher level, this is done by eliminating its causes. The way for something to end something is to remove its causes. And the causes of bhava, of existence, are the defilements, are desire and attachment. When one can remove the desire and the attachment, then bhava will disappear automatically. The Pali words here are a little longer. It's not necessary that you remember them, but they are parikkhina bhava sanyojano, which means sanyojano is a fetter, a bond. And so parikkhina is to sever, to slice through completely, to sever all bondage to existence. When one has cut through all bondage to existence, there is no more desire or attachment to cause further bhava. And then the causes, the conditions for bhava have been totally eliminated. And then bhava has disappeared. การกระทำอย่างนี้เราเรียกว่า หาพบของที่ซ่อนอยู่ที่หน้าผากท่านทั้งหลายมีของที่ซ่อนอยู่ที่หน้าผากของท่านทุกคนยังหาไม่พบยังไม่อาจจะดับพบจนต้องหาพบไอ้สิ่งที่มันซ่อนอยู่ที่หน้าผากฟังแล้วก็น่าหัวมันซ่อนอยู่ที่หน้าผากของเราหาเท่าไรก็ไม่พบนี่ที่เราจะต้องปฏิบัติชนิดที่เรียกว่าหาพบของที่ซ่อนอยู่ที่หน้าผากแล้วท่านก็ไปคำนวณดูเองว่ามันเป็นอาร์ตกี่มากน้อยเป็นอาร์ตที่สูงสุดและของพระพุทธศาสนาทำให้เราพบชีวิตชนิดที่ไม่ต้องมีตัวผู้มีชีวิตชนิดที่ไม่ต้องมีตัวผู้มีโดยอาร์ตข้อนี้พบของที่ซ่อนอยู่ที่หน้าผาก This kind of activity is called discovering the treasure hidden on one's forehead. It sounds a little ridiculous that there is something hidden on our foreheads which we need to discover. But this is in fact the way life is. It's like there's something on our foreheads which is hidden to us and we can't see it, can't find it. So our practice is very much one of discovering what is hidden on our foreheads. การมองไม่เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ที่หน้าผากเราเรียกว่าอวิชชามันเป็น ignorance ที่มีความหมายพิเศษกว่า ignorance ใดๆที่เรารู้จักกันอยู่ในโลกมันถึงขนาดทำให้หาไม่พบของที่ซ่อนอยู่ที่หน้าผากอวิชชาต้องกำจัดสิ่งนี้ให้ออกไปแล้วเราจะพบของที่ซ่อนอยู่ที่หน้าผากได้ This, when we speak of or our inability to see what is hidden on our foreheads is called avijja, which means non-knowing or ignorance. But this is a more subtle meaning of ignorance than the other meanings with which you're familiar. Something very subtle about this level of ignorance that leads us to not even trying to see what's on our foreheads.
Not only do we not see it, we don't even try, we don't even care. การปฏิบัติอานาปานสติ สามารถกำจัดอวิชชาออกไปได้โดยสิ้นเชิงการปฏิบัติอานาปานสตินั่นจะเป็นอาจตลอดสาย16 ขั้นก็ให้ท่านสนใจให้ดีเป็นพิเศษในสิ่งที่เรียกว่าอานาปานสติเนี่ยเราก็ได้จัดให้ท่านทั้งหลายเรียนรู้และปฏิบัติกันแล้วที่เซ็นเตอร์นั่นเอง Discovering what is hidden on our foreheads then is the supreme art of Buddhism. The practice of mindfulness with breathing is able to eliminate ignorance. It can successively cut through ignorance, and therefore we say that mindfulness with breathing is an art, step by step. Every step of the way, every lesson from beginning to end is then a very refined art, the kind that will eliminate ignorance. And so this is why we have made arrangements for you to study and practice mindfulness with breathing at our meditation center, so that you will then be able to use this art. ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้มีวิธีปฏิบัติมากมายหลายสิบแบบแต่เมื่อพิจารณาดูแล้วไม่ต้องหลายสิบแบบมันเป็นแบบประดิษฐ์ใหม่ทั้งนั้นเป็น new product เป็น new produce แบบเดิมของพระพุทธเจ้าแบบเดียวเท่านั้นคืออานาปานสติ คนชั้นหลังก็เอาไปขยายเป็นหลายแบบเราไม่เอาเราคงเอาแบบเดิมแท้แบบเดียวคืออานาปานสติ It seems that nowadays there are many kinds of meditation, many different forms, all of which are later products, things that have been created and produced long after the Buddha's time. Here we're not interested in any of those. We're interested in the original form of meditation which the Buddha taught. This is sufficient and satisfying for us. Learning about all the newer methods is very complicated, and there are so many to choose from. We feel that it's more than enough to just stick with the original approach of the Buddha. ทำไมเราเลือกเอาแบบนี้ ตอบได้ง่ายๆว่ามันสะดวก อารมณ์ของสมาธิมันมีอยู่กับตัวเรามันสะดวกไม่ต้องไปเที่ยวหาเที่ยวดูอะไรที่ไหนจิตมันก็มีอยู่อารมณ์สำหรับจิตก็มีอยู่ที่เนื้อที่ตัวนี่มันสะดวกเรียกว่ามันสะดวกไปที่ไหนก็ไปด้วยกันมันเป็นพัฒเบิลไปด้วยกันอารมณ์ของสมาธิไปด้วยกันกับเราตลอดเวลามันสะดวก So why have we chosen this form of meditation? The first reason is that it's convenient. Our breath is always with us. The breath is a very convenient meditation object. Wherever you go, you take it with you. This is a portable kind of meditation. It doesn't depend on a certain place or certain paraphernalia or certain teacher or anything like that. The breath then is the most convenient object for meditation. ให้มันสงบเยือกเย็น
ไม่วุ่นวายโกลาหลสมาธิบางแบบวุ่นวายโกลาหลน่าเกลียดน่ากลัวน่าเกลียดน่ากลัวก็มีเช่นทำสมาธิเกี่ยวกับศพอย่างนี้อานาปานสติสงบเยือกเย็นและสะดวกที่สุดเราก็เลือกเอา Further, Anapanasati is calm and peaceful. It's a cool kind of meditation. There's nothing tumultuous or disturbing about it. There are some kinds of meditation which are quite frightening, disturbing, even kind of ugly. For example, meditation using corpses. Unlike those, Anapanasati is a calm, peaceful, cool kind of meditation, as well as being convenient. พระพุทธองค์ทรงยืนยันว่าได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือพระองค์เองตรัสรู้โดยการปฏิบัติแบบนี้มันแนะต่อไปว่าเธอทั้งหลายจงสนใจและพยายามปฏิบัติอานาปานสติ The Buddha himself stated that he attained or realized the highest perfect awakening while practicing Anapanasati. And so he advised it to many others, and we in turn advise it and recommend it to you. ปฏิบัติเพียงระบบเดียวก็เป็นการปฏิบัติตลอดสายตั้งแต่จุดตั้งต้นที่สุดจนถึงจุดหมายปลายทางที่สุดคือเป็นพระอรหันต์โดยไม่ต้องเปลี่ยนระบบนี่ขอให้เห็นความสะดวกความดีความพิเศษของระบบอานาปานสติว่าปฏิบัติระบบเดียวจะตลอดพรหมจรรย์ใช้คำว่าพรหมจรรย์คือระบบปฏิบัติทั้งหมดในพระพุทธศาสนาสรุปรวมอยู่ที่อานาปานสติระบบเดียวได้ And this system of practice can be followed from the very beginning to the final end of our spiritual life. Unlike some practices that are only used under certain circumstances or for a certain period and then we have to switch to another kind of practice. This system of practice, Anapanasati as the Buddha taught it, can take us from the very beginning all the way through to the end. And there's no need for us to switch to different kinds of meditation. It is suitable for the entire Brahmacharya. The Brahmacharya is a term the Buddha used. It means the highest or the supreme way of living. And so, we often translate it now the spiritual life. So for the entire spiritual life, this system of practice is appropriate. ศีลสมาธิปัญญาซึ่งเป็นตัวการปฏิบัติก็ดีมรรคผลนิพพานซึ่งเป็นตัวผลของการปฏิบัติก็ดีทั้งหมดนี้รวมอยู่ในระบบอานาปานสติระบบเดียว Sila, which is a kind of natural morality in life. Samadhi, which is training and development of the mental powers and faculties. And Panya, the development of insight and wisdom. These three, which make up our practice in morality, in mental training, and in wisdom. These which are our practice, as well as that which is the results of practice, which we speak of as being Magga, Phala, and Nibbana. Magga is when
is the level of insight. When wisdom has reached a sufficient level, it becomes a kind of insight which cuts through our habits of attachment, our ignorance. And then there is phala, which is the fruits that certain attachments have been ended, they've been cut through and eliminated. And then there is nibbana, which is the coolness that results when attachments have been ended. These express the results of practice, the cutting through of attachments, their having been ended, and the coolness that spontaneously arises when attachment is ended. Whether speaking of the practice or the results, all of these are contained directly within the system of practice which we call mindfulness with breathing. การปฏิบัติที่มีชื่ออย่างอื่นเช่นอริยมรรคมีองค์8ก็ดีมีความรู้อย่างอื่นที่เรียกว่าอริยสัจ4ก็ดีมันรวมอยู่ในอานาปานสตินี่ทั้งหมดทั้งสิ้นท่านเรียนในปฏิบัติเรียนหรือปฏิบัติเรื่องเดียวเป็นการเรียนหรือปฏิบัติทั้งหมดในพระพุทธศาสนาพิเศษอย่างนี้ Ways of practice or practices which have other names, for example, the Noble Eightfold Path, are already included in mindfulness with breathing. Mindfulness with breathing is the Noble Eightfold Path, or kinds of understanding that go by other names, such as the Four Noble Truths, the Ariya Satya. These too are included within Anapanasati. This kind of practice includes all the practices and all the understanding of Buddhism. In this one practice we get the whole package. Anapanasati คำนี้แปลว่ากำหนดธรรมะสิ่งที่ควรสนใจธรรมะอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ทุกครั้งที่มีการหายใจออกเข้าทุกครั้งที่มีการหายใจออกเข้ากำหนดธรรมะคือสิ่งที่ควรสนใจอย่างยิ่งอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่อานาปานสติ Here Anapanasati means to be interested in, to pay attention to some Dhamma. Dhamma means something we ought to be interested in, something of value and importance to us. Anapanasati is to pay attention to examine some Dhamma with every moment that we are breathing in and breathing out, to attend to this something of importance while breathing in and breathing out. แล้วเราก็เปลี่ยนธรรมะที่กำหนดนั้นสูงขึ้นไปจนถึงขั้นสูงสุดเรื่องมันก็จบธรรมะที่ต้องกำหนดทุกครั้งที่หายใจเข้าออกนั้นมีหลายชั้นหลายระดับเปลี่ยนสูงขึ้นไปจนถึงสูงสุดก็จบระบบอานาปานสติ And then we can exchange these dhammas. After the first one, then we move on to a higher dhamma. And then when we've studied that one sufficiently, we move on to another one. And then so step by step, we exchange dhammas for higher ones until reaching the highest, until reaching the end of our practice. And through the entire practice,
we examine these different dhammas on higher and higher levels while experiencing the breathing in and breathing out. มีเหตุผลอยู่ในตัวมันเองว่าทำไมจะต้องเปลี่ยนจากอันนี้แล้วเปลี่ยนไปสู่อันนั้นแล้วเปลี่ยนไปสู่อันนั้นมันมีเหตุผลอยู่ในตัวมันเองในตัวการปฏิบัติเราจะรู้ได้เองจะเห็นได้เองว่ามันต้องเปลี่ยนไปตามลำดับคือสูงขึ้นไปนี่เป็นความสำคัญที่จะต้องศึกษาที่จะต้องปฏิบัติจนเห็นว่ามันมีเหตุผลอย่างไรที่เปลี่ยนไปอย่างนั้นเปลี่ยนไปอย่างนั้นเปลี่ยนไปอย่างนั้นข้อนี้ก็ไม่ต้องอธิบายมันจะรู้ได้โดยตนเองในเมื่อท่านปฏิบัติมันจะแสดงเหตุผลอยู่ในตัวการปฏิบัติของท่านเองว่าทำไมจึงต้องเปลี่ยนอย่างไรแล้วก็สูงขึ้นไปสุดที่ไหนเหตุผลมันแสดงอยู่ในตัวมันเองว่าต้องเปลี่ยนไปตามลำดับ The reasons for successively changing the dhammas which we examine, the reasons for this are found within the practice itself. It's not really necessary for us to explain them to you now, because you will see these reasons in your own practice. Why after a certain point we need to exchange what were the current lesson for the next one, and so on. The causes for this, the reasons, the value of this will become apparent as we practice. สิ่งที่จะเอามาเป็นเครื่องกำหนดอานาปานสตินั่นมีอยู่สี่สิ่งที่สี่ธรรมะคือลมหายใจเป็นสิ่งแรกแล้วก็เวทนาที่เกิดอยู่เป็นประจำตลอดเวลาแล้วก็ตัวจิตเองตัวจิตที่คิดนึกได้อะไรได้นี่แล้วก็ตัวธรรมะคือตัวสิ่งที่เป็นปัญหาที่จะต้องเอามาพิจารณาศึกษากายคือลมหายใจเวทนาfeelingจิตดมายธรรมะสิ่งซึ่งเป็นปัญหาแก่ชีวิตในที่นี้เอามาเฉพาะสิ่งที่กำลังเป็นปัญหาแก่ชีวิตนับเป็นสี่อย่างสี่บทเรียนแต่ละบทเรียนแยกออกเป็นส่วนน้อยๆสี่ส่วนสี่บทเรียนเลยเป็น16บทเรียนทั้งหมดนี้เรียกว่าระบบอานาปานสติ Now the dhammas or things to be examined are basically four. There is the breathing, the feelings, the mind or the states of mind, and then Dhamma. These are the things which are problems, or we could say questions for life. These are the things out of which we are making problems. And so these are the important questions in our lives. These four things: the breathing, the feelings, the mind, and Dhamma. These are the four main things to be examined. And each of these four can be examined in four ways or four aspects, which gives us a total of 16 lessons. We study these four things, each in 4 lessons, so the total is 16 lessons in order to understand that the things which are problems for us, to answer the questions of our lives. ทีนี้ก็จะได้พูดกันถึงการตระเตรียมบ้างสักเล็กน้อยตระเตรียมล่วงหน้าร่างกายเราก็มีการตระเตรียมร่างกายให้มีความเป็นปกติเอาความเป็นปกติเราไม่ต้องใช้ยาสติมูลแลนหรืออะไรช่วย
ไม่ต้องมียาเสพติดช่วยไม่ต้องมีอะไรขอให้ร่างกายเป็นปกติตามธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะมีได้เรื่องอาหารการกินเรื่องแต่งเนื้อแต่งตัวนุ่งห่มอะไรก็ตามขอให้เป็นไปตามธรรมชาติตามปกตินี่อย่างหนึ่งส่วนร่างกาย I'd like to say a few things about preparation for practice. First, for preparing the body. We need to have a body which is in a normal, natural condition. We don't mean normal according to the standards of modern society, but we mean normal according to what is a natural state of health for the body. So, a natural state of health that is maintained naturally, instead of requiring all kinds of medicines and stimulants and drugs to maintain our condition, to have a natural, healthy condition of the body, which we maintain in natural ways, simply by living healthily and sanely. ทีนี้ก็มาถึงสถานที่ขอเพียงเป็นธรรมชาติตามธรรมชาติไม่ต้องห้องแอร์คนโง่เขาจะคิดว่าจะต้องไปทำในห้องแอร์ตามธรรมชาติธรรมดานี่จะมีเสียงอะไรบ้างก็ได้คนโง่จะยึดถือว่าต้องไม่มีเสียงอะไรไม่จิตเย็นมันหาไม่ได้มันทำไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสอย่างนั้นที่คนมาที่ท้องถ้ำที่ธรรมชาติอย่างนี้ก็เป็นที่สงัดได้พอเราไม่กำหนดสิ่งเหล่านั้นสิ่งใดๆแล้วมันก็สงัดเองหรือถ้าเราลืมตัวตนในภายในก็ได้ที่ตรงนั้นมันเป็นที่สงัดเองอย่าลำบากจนเกินเหตุในเรื่องที่สงัดไม่ต้องนึกถึงห้องแอร์ไม่ต้องนึกถึงอะไรทำนองนั้นทั้งหมดทั้งสิ้น Next, we'll speak of place. To be very simple about this, make it natural. The best setting is a natural one. There are some rather foolish people who think that we have to meditate in an air-conditioned room. In Bangkok, there are some meditation groups who have very expensive, huge meditation rooms, which are air-conditioned. And the people insist you can only meditate in such a place. But there are others who cling to the idea that the place must be totally silent, that if there's any sound or noise that we can't meditate at all. This is also rather foolish. One should just look at the example of the Buddha, who meditated in natural places. In a natural setting, it's quite easy to find solitude, seclusion. Even if there is some noise and activity around us, all we have to do is leave those things alone. If we don't pay attention to those things, then we have our solitude. Especially if we forget the self. If we forget ourselves, then there is automatic seclusion and solitude, even if there is various things going on around one. This is how to prepare one's place. เมื่อเราหาที่สงัดที่สุดไม่ได้ก็เราต้องหาเอาเท่าที่จะทำได้เราต้องตั้งใจว่าแม้ในโรงละครเราก็ทำสมาธิได้ถ้าเราไม่กำหนดสิ่งใดมากำหนดอารมณ์ของสมาธิแล้วมันก็เป็นที่สงัดหากแต่มันยากลำบากสักหน่อยเท่านั้นทำสมาธิในโรงละครมันยากกว่าทำสมาธิในป่าแต่ถ้ามันหาไม่ได้มันก็ต้องทำได้เหมือนกันนั่งไปในรถไฟก็ทำได้อยู่ใกล้เครื่องจักรโรงงานอุตสาหกรรมก็ทำได้เพราะเมื่อเรากำหนดอารมณ์ของสมาธิเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นที่สงัดไปทั้งนั้นแหละ
ขอให้เข้มแข็งอย่างนี้ขอให้ทำได้ในที่ทุกหนทุกแห่งเมื่อเราเจ็บไข้จะตายจะอยู่ในโรงพยาบาลก็ทำได้ต้องทำได้ต้องยืนยันต้องทำได้เราจะหาที่สงัดได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้เราไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องนี้ Now we're not saying that one has to go looking for the perfect forest or cave or something like that. It's just a principle of making one's surroundings as natural as possible. One finds the best conditions that are available, but when one cannot find the perfect place, one makes do with whatever one has. We find what's available and make the best use of it. So one need not be obsessed with the perfect place. One just uses what's available. The true meditator can meditate even in a theater, even in a busy theater, or on the train with all the rattling and noise on the train. One can still meditate in those places. Or in a factory with loud and pounding, banging machinery. One can still meditate even in such conditions. The only real difference is that those places it's a bit more difficult. It's not a matter of impossible, it's just some places are more difficult than in the forest. But we need to be strong in our practice to be able to use whatever conditions are available instead of complaining or delaying. Make wise use of what we have. And then as soon as we bring attention to the breathing, then wherever we are becomes a secluded place. อีกอย่างจะมีอิริยาบถการเคลื่อนไหวที่นิ่มนวลเราจะไม่เดินดังไม่เดินหยาบคายไม่ปิดประตูดังไม่เปิดประตูดังไม่อาบน้ำดังไม่ถ่ายสาระปัสสาวะอย่างหยาบคายอะไรจัดให้มันเรียกว่านิ่มนวลคือทำด้วยสติสัมปชัญญะเคลื่อนไหวทุกอิริยาบถด้วยสติสัมปชัญญะมันก็จะมีการนิ่มนวลเมื่อเดินมาจากเซ็นเตอร์มาที่นี่โดยไม่ต้องมีตัวผู้เดินนั่นแหละนิ่มนวลที่สุดนี่เป็นการฝึกการเคลื่อนไหวที่นิ่มนวลไปเสียทุกอิริยาบถทุกอิริยาบถอะไรบ้างกันจะรู้เอาเอง Further we make all of our movements and actions refined and gentle. We don't walk with our arms, pumping and flying all over the place, always in a hurry. We don't bathe, making a lot of noise, splashing water all over. We eat carefully, politely. We don't go to the toilet in crude ways, groaning and pushing and things like that. But with mindfulness, we train to do all things in gentle, graceful, refined ways, rather than loud and crude. This is an important way of training ourselves to be mindful in everything we do. When you walk from the meditation center here without a walker, that is the most gentle, most graceful way of walking, to walk without a walker. To bring this to all of our actions and movements is a very excellent preparation. สรุปความแล้วเรียกว่าจะมีอิริยาบถอยู่อย่างไม่เปิดโอกาสหรือส่งเสริมให้เกิดราคะโทสะโมหะนี่เป็นคำรวมว่า
จะอยู่ด้วยอิริยาบถที่ไม่ส่งเสริมหรือเปิดโอกาสให้แก่ราคะโทสะโมหะให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นี่คือการเตรียม Another way to put that is to live with postures and movements that do not promote lust, hatred, and delusion. So our way of living, our movements in life ought to be those which do not promote, or which promote as little as possible, lust, anger, and delusion. These are some important ways to prepare ourselves for meditation. ทีนี้เราก็มาพูดกันถึงตัวระบบอานาปานสติโดยตรง So now we come to speaking of this system of practicing mindfulness with breathing itself. หมวดที่หนึ่งเรียกว่าหมวดกายานุปัสสนาหมวดนี้จัดการเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่ากายกายะแต่ในภาษาบาลีมีความหมายพิเศษกายะนี่แปลว่าสิ่งที่รวมกันอยู่เป็นหมู่ท่านไประบุอารมณ์หายใจก็เรียกว่ากายเนื้อหนังของร่างกายของเนื้อตัวนี้ก็เรียกว่ากายแล้วมันก็เนื่องกันอยู่เลยผนวกของสองสิ่งคือลมหายใจกับร่างกายเนื้อหนังนี่ก็เป็นสิ่งเดียวคือกายหมวดแรกของการปฏิบัติจัดการกับสิ่งนี้จึงได้เรียกว่าหมวดกายหมวดกายหมวดที่หนึ่ง The first stage of practice is called Kayanupassana, which means contemplation of the kaya or body. When we speak of body or kaya here, or in Thai it would be pronounced gaya. When we speak of the gaya, the Buddha mentioned specifically the breath, because kaya means a group or collection of things. And then he specified the breath as well as the flesh of our physical bodies. And then these two kinds of groups, the breathing and the flesh of the body, these are together can also be called a group or body, a kaya. Dealing with the breathing and the body together, the flesh of our body together, this is the first stage of practice. การหายใจหรือลมหายใจนี่ท่านทั้งหลายรู้จักแล้วไม่ต้องแนะนำอีกแล้วการหายใจก็ดีลมหายใจก็ดี แต่จะแนะนำกันถึงเรื่องวิธีที่จะกำหนดอย่างไรขั้นแรกที่สุดบทเรียนที่หนึ่งเนี่ยคือกำหนดการหายใจหรือลมหายใจก็ได้ที่มันยาวเราแบ่งการหายใจออกเป็นสองชนิดคือยาวกับสั้นแต่มันไม่เหมือนกันบางทีมันตรงกันข้ามก็มีในชั้นแรกนี่กำหนดลมหายใจยาวท่านหายใจลองดูทุกอย่างลองหายใจดูทุกแบบทุกอย่างแล้วก็จะพบว่าสั้นอย่างไรยาวอย่างไรท่านได้พบลมหายใจยาวแล้วเอาลมหายใจยาวมากำหนดศึกษาแต่เรื่องลมหายใจยาวอย่างเดียวจนรู้จักข้อเท็จจริงทุกอย่างทุกประการเกี่ยวกับลมหายใจที่ยาว As for the breath and the breathing, this is something you already know for yourself, so we won't go talking about it.
Instead, we'll advise you on some ways of practicing with the breathing. The first lesson is the long breathing. We distinguish between long breathing and short breathing. Sometimes these are so different that they're totally opposite. If you take some time and examine all the different kinds of breathing that occur, if you explore all the different possibilities in your breathing, you will discover the long breathing. Once you have found the long breathing, then you can study it, investigate it, and explore it until you know all the facts and all the facets of the long breathing. พร้อมกันนั้นก็สังเกตความหนักหรือความเบาที่จะเรียกว่าความหยาบหรือความละเอียดก็ได้สังเกตความหนักเบาหรือหยาบละเอียดว่ามันต่างกันอย่างไรมันมีลักษณะอย่างไรเพราะว่ามันให้อิทธิพลต่างกันให้ปฏิกิริยาต่างกันให้ประโยชน์ที่ต่างกันนะลมหายใจยาวก็ยังมีหนักมีเบามีหยาบมีละเอียดแล้วมันก็จะมีปฏิกิริยาต่อร่างกายที่ต่างกันมีอิทธิพลต่างกันมีประโยชน์ที่ต่างกันนี่เรียกว่าเราศึกษาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องลมหายใจยาวให้ครบถ้วนให้ครบถ้วน Now in the long breathing there are variations of heaviness and lightness, of coarseness and refinedness or gentleness. And we study these. The differences in heavy and light, coarse, refined, bring about different effects in the body. They bring about different benefits. And so we need to study these variations in the long breathing of heavy and light, coarse and refined, in order to see what kind of different results, effects, and benefits they bring, in order to understand the long breathing in all its aspects. บทเรียนที่สองกำหนดลมหายใจสั้นเมื่อเรากำหนดดูทั้งสองอย่างแล้วเราจะเข้าใจได้เองได้ง่ายที่สุดว่ายาวและสั้นนี่ต่างกันอย่างไรเราลองหายใจดูทุกอย่างยาวมากยาวน้อยสั้นมากสั้นน้อยดูทุกอย่างเราก็จะพบว่ามันเหมาะที่สุดสำหรับยาวคืออย่างไรที่สั้นนั้นคืออย่างไรศึกษาทั้งสองอย่างจะรู้สิ่งที่ตรงกันข้ามเพราะว่ามันมีปฏิกิริยาที่ตรงกันข้ามมีอิทธิพลแก่ร่างกายที่ตรงกันข้ามมันมีประโยชน์แก่ชีวิตที่ตรงกันข้ามบทเรียนที่สองกำหนดลมหายใจสั้นแต่เพื่อความรอบรู้เข้าใจอย่างเดียวกันกับเรื่องลมหายใจยาว The second lesson is the short breathing. To study all aspects of the short breathing. And then we will know how the short breathing and long breathing differ. We can study the very, very short breathing or the not so short breathing and the variations in between. We study the different kinds of short breathing to see how they differ in activity, effect, and benefits. The more we study the short breathing, the more we will see how different it is than the long breathing in its activities, effects, and benefits. Eventually we see more and more clearly what kind of long breathing is most appropriate. And we see what the short breathing is like. So in the end we see that there's important differences between the long breathing and the short breathing.
understanding one helps us to understand its opposite. And so together, this leads to a comprehensive understanding of the breathing. And we know the kind of breathing that is most appropriate. ที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องเข้าใจให้ได้ก็คืออิทธิพล influence ที่ต่างกันปฏิกิริยาหรือ reaction ที่มันต่างกันระหว่างลมหายใจสั้นกับลมหายใจยาวอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องศึกษาดีเป็นพิเศษเพราะว่าจะต้องใช้ประโยชน์ในการศึกษาต่อไปข้างหน้า The most important thing to learn here is the different influences, the different reactions of the long and short breathing. We need to learn this now because we'll use this understanding later in our practice. ทีนี้บทเรียนที่3ก็มาดูว่าไอ้ลมหายใจกับเนื้อหนังร่างกายเนื้อหนังนี่สองอย่างนี้นะมันเนื่องกันอยู่อิทธิพลของลมหายใจเนี่ยมันมีต่อไอ้กายเนื้อหนังนี่ลมหายใจสั้นลมหายใจยาวลมหายใจหยาบลมหายใจละเอียดแต่ละอย่างมันมีอิทธิพลต่อร่างกายเราต้องรู้มันเนื่องกันถ้าว่าเลือดมันออกมากเราหายใจให้ประณีตให้ละเอียดเป็นลมหายใจยาวที่ประณีตละเอียดเลือดที่แผลมันจะออกน้อยอย่างนี้เป็นต้นมันเนื่องกันถึงขนาดนี้ว่าลมหายใจกับเนื้อหนังร่างกายนี่มันเนื่องกันเราเลยรู้สองกายเรียกว่ากายทั้งปวงคือทั้งสองกายทั้งกายเนื้อหนังและกายลมหายใจ The third lesson is to observe that the breathing group and the flesh group, these physical bodies here, are connected. To see the close connection between the breathing and the rest of the body. All the different kinds of breathing, long, short, heavy, light, coarse, fine, all of these kinds of breathing have their influences upon the flesh and blood of our bodies. This is the third lesson, to see this very deeply, this connection. For example, if blood is flowing quite copiously, there's a lot of blood pouring out of a wound, one can use the very long, refined breathing to actually slow the flow of blood. This is just an example of the connection between the breathing and the flesh and blood bodies. To more deeply see this connection is lesson 3. ที่บทเรียนที่4เราก็บังคับกายลมหายใจแล้วก็กายบังคับกายลมหายใจให้มีผลเนื่องไปถึงร่างกายเนื้อหนังคือเมื่อมีการหายใจที่ละเอียดที่ประณีตเท่าไรไอ้เนื้อหนังร่างกายกับทั้งระบบประสาทนี่มันก็จะสงบระงับละเอียดประณีตลงไปเท่านั้นเราจะมีร่างกายที่สงบเย็นได้ด้วยการบังคับทางการหายใจเราบังคับโดยตรงที่ร่างกายบังคับไม่ได้แต่เราบังคับโดยอ้อมที่บังคับทางลมหายใจแล้วไปมีผลที่ร่างกายเราฝึกบทเรียนนี้ให้มากฝึกบังคับลมหายใจให้ไปมีผลที่ร่างกายซึ่งเป็นบทเรียนที่4 The fourth lesson is calming the breathing. Once we've seen that the breathing has such direct influence and important influence on the rest of the body, then we realize that by calming the breathing,
the body is calmed. The more subtly, the more we calm and relax the breathing, the more the body calms and relaxes. So in order to have the relaxed, calm, healthy body that we require for meditation, we can use the breathing. We can't bring this about directly just by telling the body to be relaxed, but we can use the breathing in order to calm the body. So the fourth lesson here is refining and calming the breathing. เมื่อปฏิบัติครบ4บทเรียนนี้แล้วจะมีผลอย่างไรบ้างจะวัดผลดูได้ที่จะมีมีสติจะเป็นผู้ที่มีสติมากเร็วกว่าแต่ก่อนมันจะมีสมาธิกำลังจิตที่เข้มแข็งกว่าแต่ก่อนจะมีปัญญารอบรู้สิ่งที่ควรจะรู้ได้บางขวางรวดเร็วกว่าแต่ก่อนโดยการปฏิบัติอานาปานสติ4บทเรียนนี้มีสติมากกว่าแต่ก่อนมีสมาธิมากกว่าแต่ก่อนมีปัญญามากกว่าแต่ก่อนแล้วก็มีศีลที่แท้จริงมากกว่าแต่ก่อนศีลคือการบังคับสิ่งต่างๆให้อยู่ในความถูกต้องวันนี้เราไม่ต้องไปถือศีลไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์อะไรเราบังคับไปความถูกต้องอยู่ที่ลมหายใจและร่างกายนี่กลายเป็นมีศีลชนิดที่ดีที่สุดศีลแท้จริงที่สุดมีศีลมีสมาธิมีปัญญามีสติมีสัมปชัญญะมีอะไรมากกว่าแต่ก่อนท่านต้องมองเห็นประโยชน์ข้อนี้ในเมื่อปฏิบัติมันจะมองเห็นประโยชน์ในข้อนี้มีผลอย่างนี้ Now one should ask what would be the results and benefits of practicing these first 4 lessons. We can answer that there will be much more mindfulness than before. However mindful you were before beginning this practice, through working on these 4 lessons there will be far more mindfulness. There will be far more samadhi. The mind will be much more stable, strong, clear, alert. And there will be much more wisdom. Our comprehension and understanding of the things in our lives will be much more extensive than before. We can say that sila, samadhi, and panya are developing. Sila is usually translated morality, and people often think of it as following rules, whether the 5 rules of Buddhism or the 10 commandments or whatever. But here we don't need to have such a crude kind of sila, of normalcy or morality, but just that one is able to control oneself by practicing Anapanasati. The self-control and discipline inherent in that is a very natural kind of sila, and this we have much more than before. The samadhi, the ability to develop and properly use our minds, is getting much better. And then the panya, the right knowing of the things in our lives, is also growing. So these are the benefits of practicing the first 4 lessons. แล้วเราก็จะสามารถมีความสุขได้ทุกเวลาที่เราต้องการทำลมหายใจให้ระงับร่างกายระงับนี่เป็นความสุขอย่างยิ่งต้องการเมื่อไรเราก็สามารถจะทำให้ได้เมื่อนั้นแต่อย่าเอามายึดมั่นถือมันให้เป็นภพให้เป็นรูปภพอรูปภพไปเสียอีกให้มันเป็นความสุขสบายตามธรรมชาติโดยไม่ต้องเอามาเป็นอุปาทานยึดมั่นถือมั่นสรุปสั้นๆว่ามีความสุขเมื่อไรก็ต้องการเมื่อไรก็ได้เมื่อนั้นความสุขทางกายนี่ And further, we can have comfort and happiness whenever we want.
The more skillful we are at lesson 4, the better our ability to be happy, to be relaxed, comfortable, and happy whenever we wish. Whenever we need some happiness, we can bring it about by practicing lesson 4. This is very valuable, to have this ability to be happy. But don't go in attaching to it, clinging to it, turning it into some kind of bhava, some formish existence. Don't go that far, but to just be able to have this comfort and happy feeling is another result of lesson 4. ผลที่ดีมากก็คือว่าต่อไปนี้เราก็พร้อมที่จะปฏิบัติให้สูงขึ้นไปเราสามารถที่จะปฏิบัติให้สูงยิ่งขึ้นไปนี่คือผลที่ดีมาก And an even better result is that we will be ready to practice further, to practice on a higher level. This is an even better result. ครั้งเราฝึกหมวดกายได้แล้วเราก็มาถึงหมวดเวทนาต่อไปเป็นหมวดที่ 2เรียกว่าหมวดเวทนาซึ่งก็จะมี4ขั้นเหมือนกันนะ Once we finish the stage of practice dealing with the body, then we come to the stage that deals with the vedana or feelings. This also has 4 lessons. So sometimes it's called a tetrad. เราไม่อาจจะเอาเวทนาทั้งหมดทุกอย่างทั้งหมดมาฝึกปฏิบัติเราเอาเวทนาที่สำคัญเวทนาที่มีความหมายมากที่มีอิทธิพลมากในชีวิตประจำวันดังนั้นเราจึงเรียกเอาเวทนาที่จะต้องฝึกควบคุมให้ได้เวทนาที่1คือปีติความพอใจหรือความอิ่มใจในขั้นที่ยังหยาบยังสั่นสะเทือนยังหวั่นไหวอย่างนี้เรียกว่าปีติรักเจิดหรืออะไรก็ตามความพอใจที่ยังหยาบยังหวั่นไหวเอามาดูมาชิมดูมาทำ experience จะดูว่ามันเป็นอย่างไรจนกว่าจะรู้จักมันดีทุกอย่างมันมีอิทธิพลอย่างไรมีปฏิกิริยาอย่างไรรู้จักมันทุกอย่างนี่บทเรียนที่1รู้จักเวทนาอย่างหยาบปีติเรียกว่าปีติความพอใจอย่างหยาบNow it would be quite difficult and time-consuming to go and study all the possibilities of feeling. So we'll take specifically the feelings which are most important, which are most necessary for us to understand and control. The first of these that we'll study is called piti, which can be translated as rapture. It's a strong, excited kind of joy. It's got a lot of energy to it. It's very stimulating. It can even be quite kind of shaking. It's a lot of kind of movement in it. We need to taste this feeling. We taste it, we kind of drink it, experience it, until we know it thoroughly, we know all about it through our experience of it. บทเรียนที่2ของบทนี้หรือว่าที่5ของทั้งหมดก็คือกำหนดเวทนาคือความอิ่มใจที่ละเอียดเรียกเป็นบาลีว่าความสุขหรือ happiness ก็แล้วแต่จะเรียกว่าความสุขถ้าปีติมันยังสั่นสะเทือนถ้าเป็นความสุขมันก็สงบระงับ
ก็หมายความว่าเรารู้จักเวทนาหรือfeelingทั้งสองระดับคือทั้งชั้นต้นชั้นหยาบและชั้นที่สองคือชั้นละเอียดที่น่าพอใจ The second lesson of this stage, or the sixth overall, is to study the kind of feeling which is calm and cool. Piti is still kind of shaking and trembling. It's very stimulating. So then we come to the kind of feeling, the kind of happy feeling which is calm and cool. It's a very calm kind of contentment, which is called sukha. You can translate it as happiness or even bliss if you wish. But the thing to recognize is that it's calm, that it's cool. So now we taste and experience this kind of feeling until we know it thoroughly. And then we will know the range of happy feelings from the excited, stimulating kind of trembling piti to the calm, cool sukha. So we'll know the range from very stimulating to very calm. ความพอใจทั้งสองชนิดสองระดับนี้มันเกิดจากความรู้สึกที่ว่าเราประสบความสำเร็จในการกระทำเรากระทำอะไรประสบความสำเร็จแล้วก็จะเกิดในความพอใจในสองอย่างนี้มีอย่างใดก็อย่างหนึ่งแต่เราอย่าเอามาทำให้เป็นภพเป็นภาวะเป็นตัวกูเป็นของกูขึ้นมามันมีความหมายเป็นสองอย่างถ้าเอามาทำเป็นตัวกูขึ้นมามันก็มีปัญหาต่อไปเดี๋ยวนี้มันเป็นเพียงว่าเราควบคุมได้ว่าเป็นความพอใจอย่างหยาบเป็นความพอใจอย่างละเอียดเพื่อรู้จักธรรมชาติในเจอรู้จักธรรมชาติในเจอของให้ปีติและสุขนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่ามันจะเป็นเหตุให้เราควบคุมชีวิตอย่างไม่ถูกต้องแหละถ้าเราไปหลงในเรื่องปีติในเรื่องสุขเราจะเกิดความผิดพลาดในการที่จะดำเนินชีวิตหรือควบคุมชีวิตสรุปสั้นๆว่ารู้จักธรรมชาติของปีติและสุขให้ดีสำหรับดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง So there are these two kinds of satisfaction. When we're satisfied in a rather crude way, that's the stimulating piti. When the satisfaction is very calm, when it's more of a contentment, we call that sukha. Now we examine and experience these just enough to get to know their natures. We're not getting attached to these and getting all involved in them, but one just maintains and controls them enough to experience them in order to understand their nature. We don't go turning them into a lot of existence and ego, but we understand their natures so that we understand how Dhamma works. เมื่อเราประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติทุกขั้นแต่ละขั้นจะเกิดความปีติหรือสุขได้ด้วยกันทุกขั้นนี่จึงมันเกิดได้เอง Now this kind of satisfaction we're talking about here arises from an awareness of accomplishment and success in our practice. Whenever we feel that we have been successful in our meditation, there will arise some form of piti or sukha. This is a very natural phenomena which we should understand. Once we feel that there has been some accomplishment or achievement, then these arise. So whenever this occurs, at whatever point in our practice, whatever lesson, even the higher lessons, when there is this sense of success, either piti or sukha will appear. This is a natural phenomena of the mind.
ทีนี้นอกจากที่มันจะเกิดเองโดยอัตโนมัติอย่างนั้นแล้วก็ยังมีอีกวิธีคือเราบังคับหรือกระทำให้มันเกิดขึ้นมาถ้าท่านประสบความสำเร็จในการทำบทเรียนที่สี่ของบทที่หนึ่งท่านจะสามารถบังคับปีติสุขนี่เกิดเมื่อไรก็ได้เมื่อไรก็ได้มันเกิดเองก็ได้ถ้าเราต้องการเราบังคับให้มันเกิดขึ้นมาเมื่อไรก็ได้นี่ปีติและสุขอยู่ในอำนาจของเรา Not only do they arise kind of naturally, automatically when there is some success in practice, but we can also learn to make them happen. We can force these things to arise, especially if we are successful, if we gain skill in practicing lesson 4. Then we can create piti and sukha whenever we wish through our ability to calm the breathing. So they arise both kind of naturally whenever there is success, a spontaneous response to that success, but they can also be created, made directly by practicing lesson 4. ถ้าเราปฏิบัติอานาปานสติภาวนาอยู่อย่างถูกต้องตลอดสายปีติและสุขมันเกิดต้องมันเองได้ตลอดสายเหมือนกัน If we practice successfully through the whole series of lessons that make up mindfulness with breathing, then piti and sukha will arise spontaneously the entire way. ทีนี้ก็ดูต่อไปในหมวดนี้หมวดเวทนาขั้นที่หนึ่งของหมวดนี้บังคับปีติได้ขั้นที่สองบังคับความสุขได้เพราะว่าบทเรียนที่สามนี่เราทดสอบจนเห็นว่าไอ้เวทนาเหล่านี้ทั้งสองชนิดนี้มันปรุงแต่งให้เกิดความคิดซึ่งในที่นี้เรียกว่าจิตแต่หมายถึงความคิดมีฟีลลิ่งอย่างไรแล้วมันจะเกิดความคิดอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาโดยอำนาจการปรุงแต่งของไอ้เวทนานั้นเดี๋ยวนี้มันนั่งพิจารณาให้เห็นความจริงข้อนี้เป็นการปฏิบัติบทเรียนที่สามของหมวดที่สอง Okay, the first lesson of this stage is to know piti until we can control it. And the second is to know sukha, happiness, until we can control it. The third lesson is to look deeply at these feelings until we see that they control the thinking. The feelings force thoughts. Now the Buddha specifically used the word citta, mind or heart. But here we're speaking of the thinking. And you can look directly and see how it's the feelings that force, that create the thoughts. Examining this fact is the third lesson. ท่านศึกษาดูโดยวิธีย้อนกลับว่าความคิดรสอันไหนนะที่ไม่เกิดมาจากฟีลลิ่งมันเกิดเองไม่ได้ไอ้รสมันต้องมาจากฟีลลิ่งมาทำความแน่ใจเห็นชัดนี่เป็นบทเรียนที่สามของบทที่สองนี้ You can take a bit of a review of your past and see if you can find any thought that doesn't arise from some feeling. If you are able to look at this carefully, you'll see that there isn't any thought that doesn't come from feeling. There won't be any thought that isn't based in or in response to some feeling. ทีนี้ก็มาถึงบทเรียนที่สี่เราจะควบคุมเวทนานี่ไม่ให้มันปรุงแต่งจิตอย่างไม่เป็นระเบียบอย่างตามบุญตามกรรมคือไม่เป็นระเบียบแม้แต่มันจะปรุงแต่งนี่เราไม่ยอม
เราจะบังคับให้เวทนาปรุงแต่งจิตอย่างมีระเบียบคือถูกต้องและอีกอย่างหนึ่งเราจะบังคับไม่ให้ปรุงก็ได้ไม่ให้ปรุงให้หยุดเลยก็ได้นี่เราสามารถควบคุมเวทนาให้ปรุงแต่งจิตแต่ในวิถีที่ถูกต้องหรือไม่ให้เกิดจิตหรือความคิดใดๆเลยก็ได้สรุปแล้วมีอำนาจเหนือจิตมีอำนาจเหนือจิตแล้ว The fourth lesson is then to not let our minds just wander according to our habits and our conditioning, according to our programming and our past. Instead, to learn to control the mind so that it only thinks in ways that are useful, that are truly beneficial. Once we see that the feelings control the thinking, then we can learn to control this power of the feelings to force the thinking. And then we can use this so that our thinking only follows lines and ways that are actually useful. We no longer let the mind wander all over according to old habits and our conditioning. เมื่อการปฏิบัติหมวดที่สองนี้ สำเร็จแล้วมันก็มีผลสูงขึ้นไป ก็จะมีสติมีศีละมีสมาธิมีปัญญามากเร็วยิ่งขึ้นไปกว่าที่แล้วมากว่าหมวดที่หนึ่งเราเพิ่มความสามารถหรือความเร็วหรือคุณสมบัติของสติศีลสมาธิมากกว่าหมวดที่แล้วมาอยู่ในลักษณะที่เราจะควบคุมเวทนาได้ถ้าควบคุมเวทนาได้นั่นจะควบคุมโลกได้โลกไม่อาจจะทำร้ายเราโดยทางเวทนาอีกต่อไป When we have gained mastery in these latest four lessons, those concerned with the feelings, then our mindfulness will be even more quick and subtle than before. One's morality will be even more complete and natural. The firmness, stability, focus of mind will be even stronger, and wisdom will be deeper, more extensive. So our mindfulness, sati, that one's morality is, or sila, the samadhi, strength of mind, and panya, wisdom, all of these are developed even further than when we had finished the first four lessons. That means that we will have an even, as these four grow, then we can have the ability to control the feelings. Instead of letting the feelings control us, we can control the feelings, which is the same as being able to control the world. When we can control the feelings, there's nothing in the world that can create a problem for us through the feelings. ทีนี้เราก็สามารถมีความสามารถที่จะปฏิบัติธรรมะให้สูงยิ่งขึ้นไปให้สูงยิ่งขึ้นไปมีข้อนี้อย่าลืมเราจะสามารถปฏิบัติธรรมะที่ละเอียดที่ประณีตที่สูงที่มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นไป And now we can practice Dhamma on a higher level than previously. We can move on to an even more refined stage and an aspect of practice. Don't ever forget this, that our practice is always enabling us to move forward to a higher, more refined level of practice. การปฏิบัติหมวดที่สองคือเกี่ยวกับเวทนาเสร็จแล้วเราก็มาหมวดที่สามต่อไปคือว่าโดยเรื่องของจิต
การปฏิบัติทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของจิตเป็นหมวดที่3ของอานาปานสติก็มี4ขั้นเหมือนกัน Which brings us to the next stage, that concerning the citta, the mind or heart, in which there are 4 lessons also. ใจความสำคัญที่สุดของหมวดนี้สรุปได้ใจความสั้นๆว่าเดี๋ยวนี้เราจะรู้จักจิตให้ดีที่สุดรู้จักสิ่งที่เรียกว่าจิตให้ดีที่สุดและเราจะบังคับจิตนี้ได้ตามที่เราประสงค์รู้จักดีที่สุดแล้วบังคับได้ตามประสงค์ความมุ่งหมายของหมวดที่3เป็นอย่างนี้ The essence or purpose of these lessons is that we will know the thing called mind thoroughly. We'll have a thorough and complete understanding of mind, and we'll be able to control the mind according to our aims. บทเรียนที่1ของหมวดนี้ก็คือรู้จักจิตทุกชนิดรู้จักจิตทุกชนิดเรียกว่าจิตตานุปัสสีเนี่ยรู้จักจิตทุกชนิดจะต้องทำความเข้าใจกันสักหน่อยว่าทุกชนิดอย่างไรแต่ท่านตั้งใจว่าจะรู้จักจิตทุกชนิด The first lesson here is to know every kind of mind, to know the mind in every kind of type or condition it has. This we need to speak of in some detail in order for you to understand. แต่ว่าการรู้จักนี่เป็นไปอย่างที่รู้จักโดยตรงคือมี experience ในจิตนั่นก็มีบางอย่างทำอย่างนั้นไม่ได้แต่รู้จักได้โดยการอนุมานโดยการยังหรือโดยการเปรียบเทียบนั่นเราจึงมีการรู้จักจิตทั้งโดยตรงและทั้งอย่างอนุมานโดยอนุมาน Now in many cases we know the different kinds of mind by direct experience, by experiencing that mind itself. However, there are a few kinds of mind which are rather exalted, and until we have had direct experience of them, we can only know them through inference, through comparing them with minds that we already know. รู้จักจิตว่ามีราคะมีโทสะมีโมหะนี่รู้จักได้โดยตรงมี experience พอว่าจิตมีราคะมีโทสะมีโมหะเป็นอย่างไรทีนี้ที่จะต้องรู้โดยอนุมานว่าถ้ามันไม่มีโดยประการทั้งปวงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวนี้เรายังทำไม่ได้แต่เรารู้ได้โดยอนุมานจากที่ถ้ามันมีมันกัดเราเป็นทุกข์อย่างไรถ้าไม่มีมันไม่มีปัญหานั่นอย่างไรนี่เรียกว่ารู้โดยอนุมานก็พอจะรู้ได้บ้างว่าเมื่อมันไม่มีราคะโทสะโมหะมารบกวนเราก็จะรู้ได้ว่ามีความสุขอย่างไรแต่มันมากกว่านั้นมันยิ่งกว่านั้นถ้ามันเด็ดขาดเลยมันหมดโดยประการทั้งปวงเลยมันจะมีความไม่เป็นทุกข์จะหมดปัญหาอย่างไรนี่จะต้องโดยอนุมาน Now we can quite easily experience the mind that is lustful, the mind that has anger, the mind that is deluded. We can experience all of these directly. We have frequent experience of these kinds of states. But that which we will have to know by inference are the opposites of these. The mind that is in which lust is totally absent, the mind in which there is absolutely no hatred or anger, no delusion. We're meaning the mind in which these are totally absent. There are no seeds left of lust, hatred, and delusion.
These kinds of minds we have not yet experienced, so we can only know them from inference. But we can get a good understanding of those minds by studying how lust, hatred, and delusion bites us. When we see how, for example, lust bites the mind, how it makes the mind hot, when we see the kind of suffering and pain that this causes, then this will allow us to infer how peaceful, how cool, how free the mind is where there is no lust. And the same thing we can infer from our experience of the pain and heat of hatred and the dukkha of delusion. ทีนี้ก็จิตฟุ้งซ่านกับไม่ฟุ้งซ่าน เวลาเรานอนไม่หลับเนี่ยเรารู้จักจิตที่ฟุ้งซ่านได้ดีที่สุด เวลาที่จิตมันคิดไปอย่างบังคับไว้ไม่ได้เรารู้จักจิตฟุ้งซ่านดีที่สุดเราก็เทียบเคียงว่าถ้ามันไม่ฟุ้งซ่านจะเป็นอย่างไรที่มันหยุดฟุ้งซ่านเองมันยังเล็กน้อยเกินไปถ้ามันหมดกิเลสโดยสิ้นเชิงแล้วมันไม่ฟุ้งซ่านโดยประการทั้งปวงไม่มีมุกไม่มีอะไรเอ็กไซด์ใดๆไม่มีโดยประการทั้งปวงเนี่ยก็ต้องอนุมานเอา The next pair is the mind which is distracted, the restless mind, and the mind which is not at all restless, which is totally undistracted. The distracted, restless mind, the agitated mind, we can know most easily when we are unable to sleep. There are the times when we can't sleep because our minds are so agitated. And so we can know this kind of mind quite easily, even in ordinary life. The mind that is totally undistracted, however, is right now beyond our ability to experience. And so we must infer it from our observation of the mind that is distracted. But we can observe the distracted mind in such a way as to understand its opposite, the mind that is not distracted when there is the peace of non-distraction. ทีนี้ก็มาถึงจิตนี้ถึงระดับสูงสุดไม่มีอะไรยิ่งกว่าแล้วหรือยังเรารู้ได้ยังเรายังไม่มีจิตถึงระดับสูงสุดยังมีปัญหามากมายเกี่ยวกับจิตนี่จิตเรายังไม่ถึงระดับสูงสุดแต่เราอนุมานดูว่าถ้ามันถึงระดับสูงสุดนั่นมันจะดีสักเท่าไหร่ก็ดูโดยที่มันมีโทษมีความทุกข์อยู่เป็นประจำเพราะมันไม่ถึงระดับสูงสุดนี่อย่างไรก็สามารถจะอนุมานดูว่าถ้ามันถึงระดับสูงสุดไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วมันจะเป็นอย่างไรเราก็จะพอรู้จักจิตได้ทั้งสองชนิดว่าสูงสุดและไม่สูงสุดนั้นเป็นอย่างไร Next is the mind which is highest, the kind of supreme level of mind, or the not yet highest mind. Now we know that quite obviously our minds are not yet on the highest level. So first we can study that. We can experience the mind which is not yet on the highest level. And then after we have experienced that thoroughly, one can see how this mind which is always has some dukkha, where there is always some level of dissatisfaction in this mind, this not yet highest mind, then we can get a sense of how the highest mind is totally above all dukkha. ที่ก็ต่อไปก็ว่าวิมุตติแล้วหรือยังไม่วิมุตติวิมุตติก็คือ emancipated นะวิมุตติแล้วหรือยังไม่วิมุตติเราเป็นโอ้
ยังเต็มไปด้วยปัญหายังมีปัญหายังมีภาวะผูกพันsexual ภาวะ formich ภาวะ formless ภาวะ existence เหล่านี้มันยังผูกพันยังตุ้มรุมจิตอยู่จิตยังไม่วิมุตติรู้ได้ดีในข้อที่มันไม่วิมุตติถ้ามันวิมุตติจะเป็นอย่างไรเราต้องรู้โดยอนุมานว่าถ้ามันไม่มีสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นอย่างไรแล้วก็พอจะรู้ล่วงหน้าว่าถ้าจิตวิมุตติจะเป็นอย่างไรก็เรียกได้ว่ารู้จักจิตทั้งที่วิมุตติและทั้งที่ยังไม่วิมุตติ The next pair is the mind which is vimutti and the mind which is not. Vimutti means emancipated. So knowing the mind that is emancipated and the mind that is not. For now, the mind is not yet emancipated. And so we know that. But we also, and so we see the mind that still has troubles, still has problems. The mind where there is still bhava, sexual existence, formish existence, and formless existence. And from seeing these problems of these different existences, then one can get an understanding of the mind which is emancipated from all states of existence. คู่สุดท้ายก็จะดูว่ามันคงที่แล้วหรือยังไม่คงที่ถึงที่สุดแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้อะไรมาทำให้เปลี่ยนแปลงไม่ได้นี่เรียกว่ามันคงที่ถ้ายังมีอะไรมาทำให้เปลี่ยนแปลงได้มันก็ยังไม่คงที่ถ้ามันคงที่สุดสูงสุดมันต้องมีอตัมมยตาถึงว่าพูดกันข้างหน้าถ้ามีอตัมมยตาก็คงที่ถึงที่สุดเดี๋ยวนี้เราเต็มไปด้วยปัญหาเปลี่ยนแปลงวันนึงไม่รู้จักกี่ร้อยครั้งจะคงที่อย่างไรแต่เอาเป็นว่าเราจะอาจรู้จักได้ว่าถ้าคงที่มันจะเป็นอย่างไรโดยเปรียบเทียบตรงกันข้ามจากที่มันไม่คงที่อยู่เป็นประจำวันรู้จักชนิดจิตชนิดนี้ด้วย The last pair is to know whether the mind is immovable or not. The mind that is immovable is the mind that can never be, where nothing can change it. Where nothing can change it. This is the mind that has a Dhammayata, which we'll speak about later. The mind that has a Dhammayata is unchangeable, unshakable, invulnerable. But now the mind has all kinds of problems. It's changing from who knows how many times each day. And so there are all kinds of things can come and change and shake and affect this mind. From studying the vulnerability, the mutability of the mind, then we can also understand the mind that has a Dhammayata, the immovable mind. บทเรียนที่หนึ่งของหมวดที่สามนี่ก็คือรู้จักจิตได้ทุกชนิดรู้จักได้รู้จักโดยตรงก็มีรู้จักโดยต้องคำนวณก็มีแต่ต้องเรียกว่ารู้จักเหมือนกันเลยแต่เมื่อเรารู้จักจิตทุกชนิดเราก็สามารถจะเลือกหรือจะควบคุมจิตให้ถูกต้องตามที่เราควรจะมีควรจะได้ควรจะประสงค์นี่แกรู้หมดเพื่อจะเลือกเอาที่ดีที่สุดหรือที่ควรจะประสงค์นี่คือบทเรียนที่หนึ่งของหมวดที่สาม Now we study all of these different states of mind in order to know them so that we can choose the best kind of mind, the mind that is most appropriate for us to aim for. By studying them all, then we will realize the kind of mind that we really need, the kind of mind that is most healthy. And so we study them with this purpose, to be able to choose the kind of mind
which is most appropriate. บทเรียนที่สองของหมวดนี้ก็คือฝึกหรือบังคับหรือจัดแจงตระเตรียมให้ทุกแล้วแต่จะเรียกนะให้มันให้จิตอยู่ในลักษณะที่บันเทิงปีติก็เรียกปราโมทย์ก็เรียกภาษาไทยเรียกว่าบันเทิงแต่มันเป็นอย่างชนิดที่ประกอบไปด้วยธรรมะจะบันเทิงโดยกามารมณ์อย่างที่ไม่มีความหมายไม่ใช่ความหมายในที่นี้ไม่ใช่บันเทิงโดยภพอย่างอื่นก็รูปภพอรูปภพก็ไม่ใช่ต้องบันเทิงเพราะว่ามีธรรมะคือมีความถูกต้องแห่งจิตชนิดที่อะไรมารบกวนไม่ได้มันก็บันเทิงฝึกจิตให้บันเทิงเป็นลำดับสูงขึ้นไปจนเป็นที่พอใจสูงสุดนี่คือบทเรียนที่สองของหมวดที่สาม The second lesson of this third group is to make the mind joyful, to have a mind that is in a state of true joy or delight. Now this doesn't mean a mind that is joyful or enjoying different kinds of existence, sexual, formish, and formless existence. But it's the mind that has the joy of Dhamma, a kind of joy which is higher and more pure. And so the mind, we delight it, we make it, we train it, however you want to put it, the mind trains in being joyful on higher and higher levels until this mind, there is the kind of mind which is joyful in the most satisfying kind of way, the kind of mind that cannot be affected or changed or manipulated by anything. บทเรียนที่สามของหมวดนี้ตัวหนังสือเรียกว่าตั้งมั่นให้ตั้งมั่นแต่ว่าคำนี้ไม่มีความหมายที่สมบูรณ์จะต้องรู้องค์ประกอบของความตั้งมั่นซึ่งจะได้อธิบายต่อไปบทเรียนที่สามทำจิตให้มั่นคงหรือตั้งมั่น The third lesson here is to stabilize the mind, to stabilize or secure the mind. This is the literal name of it, but the meaning doesn't come out quite clearly enough. There are certain qualities of the truly stable mind that need to be explained to properly understand this lesson. จิตตั้งมั่นในที่นี้มีแฟกเตอร์สามอย่างนั่นคือว่าสะอาดข้อที่หนึ่งคือสะอาดไม่มีของสกปรกไม่มีนิวรณ์ไม่มีกิเลสจิตอยู่ในภาวะที่ว่างจากนิวรณ์ว่างจากกิเลสนี่เรียกว่าสะอาดเป็นแฟกเตอร์หนึ่ง The first factor is cleanliness. This mind is clean. There's nothing dirty in this kind of mind. There are none of the hindrances, none of the defilements polluting this kind of mind. It's void of hindrances and defilements. So we say that it is clean. ที่แฟกเตอร์ที่สองรวมกำลังทั้งหมดเป็นจุดเดียวกำลังของจิตทั้งหมดที่พร่าไปในที่ทุกแห่งวันนี้รวมกำลังเป็นจุดเดียวเหมือนแก้วรวมแสงคือเอาไปส่องที่แสงแดดหรือแสงสว่างธรรมดารวมแสงเป็นจุดเดียวจนที่มันลุกเป็นไฟได้เรียกว่ารวมแสงรวมกำลังรวมโฟกัสลงไปที่จุดเดียวนี่ก็เรียกว่าเป็นแฟกเตอร์ที่สอง The second factor is the mind can gather all its energy and focus it in a single point. Normally the mind's energy is kind of just spreading all over or radiating outward.
in all directions. But when the mind can gather all that energy together and focus it in a single point, this is the second quality, this focused, concentrated quality. It's like a magnifying glass which can take the rays of the sun and focus them into a very powerful point, which is strong enough to even light paper on fire. แฟกเตอร์ที่สามก็คือมาลีเรียกว่านิ่มนวลอ่อนโยนควรแก่การงานเรียกยาวหน่อยจะพูดเป็นสั้นๆก็ว่าพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่คือ activeness มันพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ถ้ามันแข็งมันก็ไม่พร้อมแต่นี่มันอ่อนพร้อมมันพร้อมมันจะมีความอ่อนไหวพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่จิตมีกัมมณียะเรียกว่าความเหมาะสมแก่การทำหน้าที่เหมาะสมแก่การทำหน้าที่นี่เป็นแฟกเตอร์ที่สาม The third factor is a flexibility or agility of mind. And what this really means is the mind is ready to work, or the mind is active. If the mind is stiff or thick or sluggish, then it's not really ready to do anything. But when the mind has this activeness of flexibility and agility, it's no longer a hard or a confused mind. When it has this activity, then it's ready to do any duty, to carry out any responsibility. This activeness, this readiness of mind, the mind that is fit for its work, is the third factor. But, this quality of mind is the third factor. ถ้ามันไม่สะอาดมันก็ไม่สามารถรวมกำลังถ้ามันไม่สามารถรวมกำลังมันก็ไม่มีความพร้อมในหน้าที่มันเนื่องกันอย่างนี้มันต้องสะอาดมันจึงสามารถรวมกำลังแล้วจึงจะพร้อมที่จะทำหน้าที่นี่เรียกว่าทำจิตให้ตั้งมั่นเป็นบทเรียนที่สามของหมวดนี้ If the mind isn't clean, it won't be able to gather and collect its energy, to focus its energy. And if the energy of the mind isn't focused, then it won't be properly active. And so these are connected in this way. The mind must first be pure, be clean, in order for it to focus all its energy in one point. And then the mind must focus itself in order to be truly active and ready. ที่นี่บทเรียนที่สี่มาฝึกในการที่ให้จิตปล่อยสิ่งที่เข้ามาผูกพันจิตหรือว่ามันผูกพันจิตอยู่ก่อนพบแล้วบังคับจิตให้ปล่อยหรือไม่ให้สิ่งผูกพันจิตเข้ามาผูกพันจิตใหม่ได้อีกนี่เป็นบทเรียนที่สี่ของบทที่สามนี้ The next lesson is to release or let go anything that the mind is clinging to, or anything that is clinging to the mind. The mind releases, to release the mind from anything clinging to it, or release the thing from the mind which is clinging. ระบบศีลก็ช่วยให้ปล่อยอย่างระบบศีลระบบสมาธิก็ช่วยให้ปล่อยไปอย่างระบบสมาธิคือไม่มีนิวรณ์ระบบปัญญาก็ปล่อยอย่างเด็ดขาดอย่างระบบปัญญาและระบบทั้งสามนี้มีสติกับสัมปชัญญะ
เป็นสิ่งที่ดำเนินให้การดำเนินการให้ควบคุมให้มันเป็นไปมีสติสัมปชัญญะแล้วศีลสมาธิปัญญาก็ทำหน้าที่มันก็มีการปล่อยแล้วไม่จับช่วยมาอีกปล่อยของเก่าแล้วไม่เอาของใหม่มาจับช่วยอีกนี่เป็นบทเรียนที่ 4ของหมวดที่ 3 Now sila or morality can release things in its way, and then samadhi, the mental training and development, can release things in its way, and then wisdom releases things absolutely according to the methods and means and the power of wisdom. And then sati, mindfulness, and sampajanya, which is a kind of wisdom in action, wisdom specifically dealing with the immediate situation. This sati and sampajanya are present in the application of all three, of sila, samadhi, and panya. So our training in these 4 lessons regarding the citta are training mindfulness, this wisdom in action, morality, samadhi, and wisdom on even higher and more refined levels. สรุปผลของหมวดที่ 3นี้ว่าเดี๋ยวนี้เราเป็นนายเหนือจิตเราเป็นทาสเป็นทาสนะเป็นชาอย่างเลวร้ายที่สุดเป็นทาสของจิตมากี่มากน้อยแล้วท่านก็รู้ได้เองแล้วท่านรู้ได้เองว่าเราเป็นทาสของจิตมาอย่างไรเท่าไรที่ไหนก็รู้เดี๋ยวนี้เราเป็นนายเหนือจิต So we can summarize these 4 lessons by saying one is now master over the mind. For all one's life, one has been a slave of the mind's servant, just doing whatever the craziness and the habits of the mind order. But now one is master over the mind. แล้วเดี๋ยวนี้เรามีจิตที่เรียกเป็นภาษาไทยว่าสารพัดนึกต้องการอะไรได้อย่างนั้นต้องการอะไรได้อย่างนั้นwishing ไม่มีความสามารถสารพัดนึกแล้วก็มีอำนาจเหนือสิ่งทั้งปวง Almighty ภาษาเด็กๆมีอำนาจเหนือสิ่งทั้งปวงwishing ไม่ Almighty เดี๋ยวนี้ได้มาเพราะการปฏิบัติอานาปานสติภาวนาหมวดที่ 3 Now one has a mind which the Thais call sarapat nuk, which means anything you could wish for. Anything you can wish for, that mind can do it. And we can also describe this as the almighty mind, the mind that has power over everything. So the results of thoroughly practicing these 4 lessons are the mind that can have anything it wishes for, the mind which is almighty. สรุปแล้วเดี๋ยวนี้เราก็มีความพร้อมที่จะปฏิบัติข้อปฏิบัติให้สูงขึ้นไปสูงยิ่งขึ้นไปพร้อมที่จะปฏิบัติให้สูงยิ่งขึ้นไปนี่เราต้องการ And finally, we have the mind that's ready to practice even further, even higher. ขออภัยที่จะมาคำนวณผิดไม่สามารถจะพูดอานาปานสติให้จบได้ในวันนี้ยังเหลืออยู่จะไว้พูดในวันต่อไปคือพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอยุติการบรรยายว่าเพียงแค่นี้ก่อนคืออานาปานสติหมวดที่ 3เท่านั้น We must apologize. We have estimated our use of time a little bit off the mark, and so we've used up the time.
but we haven't yet completed our explanation of mindfulness with breathing. So we'll have to finish tomorrow. We've covered the first 3 stages today. We'll cover the last stage tomorrow morning. ขอบพระคุณเป็นผู้ฟังที่ดีเดี๋ยวนี้2 ชั่วโมงกว่าแล้วขอบพระคุณและขอยุติการบรรยาย So thank you for being very good listeners. It's been more than 2 hours. You've been very patient. Thank you. เดินกลับไปอย่างไม่มีตัวผู้เดินไปเป็น And so walk back without any ego walking. Leave the ego behind.